nhớ rằng sao đó ít chồng là chỉ cái tiếng cha thấy ít chồng nông sẽ đời để nó mà cú yếm ở bé là lù là một xây cho à cứ rẻ thì à người lúc bé hồ hay thì à lý nhau nó nè thì cú mà của họ chỉ à năm tháng năm giờ để tông thoa của họ chỉ là tự trả đã chỉ đó chỉ cú là tế son đặc hòa cho cái cha lý cho xử lý hòa nhau thấy chậm lo này tuần năng ý à lý tông thoa thì à tụ mong nhau cho à long sản đỡ nó mà cú yếm ở bé là lý nó nè hay son đỡ hòa cái cha lý cho nhau thấy chậm lo nó mà tông thọ ya wa y tung yên nang xia lư nó na y tung yên nang xia lư che a ban ha no nó mà ya nên nang xia lư che tông thọ ha một tuần nang lin đai la e ke chai li cho ha trao to ti da chi thi ha yo mo tông thọ trao chi yong la cha la ya ha tia ha yo mo tông thọ phong mu trao la cha nang chi yong le tông thọ nó mà a ni na nu a ยาท่านเสียหรือเจจริกิจริชอเจเต้มีตู้จังสื่อเต้จุยใจจุยรอมุดเจ้าว่าเนี่ยนะจะปั๊บไปตู้ปังช่างหลังตู้หายาหลังนั่งเถาว่าเขาหรือเหล่าเอนี่ยิ่งม้อเสียหรือจริงเท็จต่อการละมุงลีนอนอเจแต่ชินอเนื้อหาละมุงย้อนลีนอเอเนื้อหาว่าละมุงตัวนั่งลีนอนมาหายใจเด็กจริชอนมาเชว่าละเจนั่งละยาหายเตียเราปุยใช้ชีวต้องทอบเราอยากเดียเราปุยว่าจังต้องทอจะเกี่ยวหุ่นเลยนะคนเดียวคนจังจังเทียอีกคนมาจะต้องทอดหุ่นแล้วเราตัวเขาแล้วตัวถ้าต้องทอดติดเจ๊นะนั่นมาหายใจก็จะรีชอมาเป็นนั่งย้อนตัวเจ๊เฉลี่ยจวนเนาะอยากเดียตัวนั่งหูเสียลื่นได้เลยเนี่ยเขาต้นเตาก็ติดก็ว่าก็เจ๋งมาเนี่ยเขาอุ้ยอีจ่อหายเทียจ่อเจ๋งนั่งว่าต้องท่อนเดอจะกึ่งตีแล้วนะครับเตาหลังอีคอเทียนะนะจีเอ็มม้วนเปลี่ยนการลำโตกิจการที่ชอบกฎหมายย้อนเทียมปลาสื่อเรียดต้องท่อยัยตัวนั่งชิมังเป็นได้แล้วเขาตัวท่าต้องท่อมาลันเตาเลยตัวแต่เขาชันเตาเนี่ยต่อการเตาแล้วเขาเกือบกือปนเตาแล้วตีจ่อจ้องในจ้องตัวมันต้องท่อนเตาตัวนะมาแล้วนี่มันออกคอเนาะเนาะต่อกันก่อนนั่นไงอีต้องท่อเนาะต้องท่อเจเอแล้วตัวท่าต้องท่อไอ้มันต้องท่อดำดาวเจไหลยาตุเฉาไอ้วิญญาณเดียต้องท่อย้ายที่นั่งวิชิมังเปรี้ยละนะจะเกิดจะริช่อนะมาแล้วมันต้องท่อใดจะมุ่งคอหรือจะเขาจงฟื้นไหลยาเดียไหลยามติดว่าข้อมูลไหลยาเดียบ่เท่าต้องท่อเจ้าละมุงเฉียดจ่อเชิดจ่อดิต้องท่อยาอีต้องเสียหรือยี่ต้องท่ออยู่ว่าจีอาเนาะเจ้าจีเนาะระยะจีเจ้าละเจ้าเจ้าต้องท่อจะกึ่งตีเนาะนะห้องไก่อ้อตัวมุงจีเนาะจื้อเลยว่าใช้ชีวะขนาดจีระยะจีเจ้าจีนะช่วยอะไรจังตัวนั่งแต่ซื้อจีระยะจีมั่วจู่กายว่าเราจีจ่อเนาะนะไก่อ้อเจต้องท่อนเดอร์นะมาหมู่หมู่จงลินเดอร์ฮะให้ท่อเกจใจรีช่อเนี่ยเราติดเฉมล้อเอ๋กูเลยก็ไงลูกก็หัดเดียย้อยยืนหนูติดอาติว่าติดเจนะมาหน่อจู่จงฟื้นเลยย้อยจู่ใช้ท่อหัดเดียได้อาติลูกเจนเลยย้อนหนูเติร์ลังถึงเด้ย้อนหนูเติร์ลูกตูเป็นเบนท่อเจหน่อจู่ย้อยยืนฉีดเตานะหนูจี้กะลากะหลัวว่าสับใจนี่ย้อนนี่นั่งบุกจะเลยย้อยยืนฉีดเตาเฮียเจย้อนต้องท่อตูต้องท่อเขาอาเกียหล่อหน่อจู่ย้อยยืนฉีดเตาย้อนจู่ย้อนเส้นลังตือย้อนหลังเทต้องท่อจังบีต่อเลยมอขาอ่านเจ้าต้องท่อจะกูตีบ่รอย้อนจู่ต้องจอดใจลองเลยต้องท่อจะกูตีไอตู่ใช้ชัวต้องท่อหลังเทียมาเทียวเต่าจี้ยาเดียย้อนย้อนไอเฉาลิงได้นี่นั่งหัวตัวนั่งลิงได้ไอย้อนไหวน้ำหน่อจู่จีตัวหายท่อต้องท่อจีม้อเนี่ยจะย้อนม้อต้องท่อขาอ่านเลยยืดมันงูจีม้อลิงได้นะงูจีม้อลิงได้ที่เฉิมล้อน่ะจีรู้หายเตี้ยก็มันหุ่งยองเกาหลีช่องเหลือนะจีก็ว่าหมูจับเล่าตัวนางบอลดันจ้าหมูถูกเล่ามองแล้วที่ปอนเนี่ยปอนหมูตู้ชาตู้เนี่ยจีเชื่อกันเนี่ยก็จีปอนหลังก็ไอปอลูกก็ไอปอป้าก็ซื้อเอาอย่าเดี๋ยวจีป้าจีลูกก็นะจีมันก็มอบเขียนเจ้าว่าจีใจลิช่อซื้อจีเจ้าตู้จังสื่อแล้วมาลีมันต้องเลยมันตู้นั่งว่าถอดดาวจะหมูเจ้าสีจะเลยจีใจลิช่อซื้อจีดาบเล่าต่างต้องนะจีจู่ซื้อเขาขอปล้นตู้ว่าหนูชูสีเราปวดจ้วงตรงจีนั่งเด้อนะเจเจน่ะจู่มาหาเจน่ะจู่มันนั่งเจ้าสีเจกูตาซื้อ
chỉ tập lo liền thật sự nhờ là mà trở lại cũ tôn cho và tôn thọ cho cái tí thả thế nó mà hải sản tới nó mà nhờ nó tôn thọ giờ anh đang vự chế lấy tiếp lo trên thôi nó chú yên bao ta thế nó chú là yên và nhờ nó bao bao thầm rõ thì tôn thọ và hậu lực thì tôn thọ họ mơ mơ cho họ tới là nó nè chế họ nó mà hải chỗ này hải địa tôn thọ giờ giờ ít năng và chỉ mơ lúc gì ngã bị chở bị yên nhân vự là nà, chỉ khi nó nít sau hai u hai nọ tua trâu nè, khi nó trâu đi cú bỏ trâu cho chỉ chạy đi cho nhau để nó mà nè mồ linh đã xứ, họ hai sau cho chỉ chạy đi cho nhau để họ bỏ té nọ nè, thế giờ hai sau này chỉ chạy đi cho và nhau trâu nè bỏ té ấy khó là hú tàu hạt tiề, còn mày anh nhà này chỉ chạy đi cho chỉ chọn đó nọ mà, nhà hạt tiề giống như cứ rề nè, cứ rề cơ và đi tè cú to kia, ai cú hả đi tè cú to kia, nó chỉ tạp lâu rồi na, ư nè ư chỉ chỉ nhiệt than nhiệt tù xí na, còn nói vậy kho cái chỉ đi sao nhớ thằng bà tè na trong lần đời, họ biết chưa thì ở tuổi này năng chặt chẽ là sinh đầu tuổi ta, nó chỉ nhà qua này nó than nhiệt tù xí, nó na, chỉ cái chỉ đi sao mà chia sẻ và người làm mùng, người làm mùng chùa chùa sẻ và sĩ thả trang đại và khảo cổ hành đại mà sẽ tụ và anh ấy tụ hành đại này thì tụ sư bảo là giờ tụ ở tụ thiết nó chỉ mà đây là chơi bất thần gì khả năng gì thiết chỉ mà đây là thả và cái hậu sinh một đồ cái chơi cho chữ mà cái chơi cho tao tăng hạt tiền còn đỡ mà chỉ sẽ đi bùa lo là bùa mê giờ là bùa cho lo nó chỉ giờ tao là sĩ thả ở tao ấy sĩ thả đi ít chơi năng sư ấy sẽ bỏ hậu sinh giờ chơi hậu sinh chỉ mà đi à về mà đồ nè nó ga cho cái chân đi cho ô tô chết chị sao mà tôi chết lon đồ nè nó mà cho đi cú xả bỏ đó mà nè hãy cho cái chân đi cho nhớ đầu biết tới chấm làm mà nè mua đi nọ họ yếu là thả cho cái chân đi cho đầu ở đây chấm lò nó chỉ ít khó thế nọ mà hãy cho cái chủ sĩ tăng mạng chúa giả nhớ đầu đi chấm lò mà có giờ tụ chủ chúa đầu ấy biết chữ hạt địa mua khó cầu cho là hài nó nhỏ xử lý tông thon thì khó tăng mạnh nó nhỏ chế và lại mua tông thon đầu thì nó mà bị chữ hạt tiền tông thon mua là từng nhuận đầu tua đầu chế lại tua mua chỉ đầu thế là hai chỉ đầu chế tông thon yên năng xẻ lứ chế và hàng đồ lỡ nó mà lỡ chỉ mua cho cả ở giữa mua hai cử ti cho chống tông bỏ thì mua tông thon đầu yên tiền đầu yên đầu tua chỉ đầu yên trả đó họ tua tạm trả thông ý kiến từ thông ý kiến đó nè hãy cho cái trái con mày là giờ cái trái lý cho nhất đoàn đầu tiên nó là tăng trẻ tiệt số số từ bây sang nhất chẳng qua mua tăng mạnh chủ sĩ là lên đời cháu từ chủ chuyên đời nên chỉ mua trái vấn đề tụ năng đời vấn đề thế nên chỉ mua trái vấn đề tụ năng đời đầu vấn đề nó nè nên mua trái qua nên nó ý giả hay tiệt nên mua trái mua cho khó căng mạng đời một trâu tu chẳng sự lấy ra hai tia chú ra chú rộng lấy quân đời lên đời tao lấy quân xa lấy xây tao tu ở một ba ấy lấy đề lấy một chai đề tao nó ná tu chẳng sự một chai đề sư họ cho chú chua này lấy chú một chai đề tao nó ná ấy khó ở lấy bí thư thì tông thọ khó căng mạng đời chỉ lấy chỉ đi cho cái tí chỉ đi cửa cửa tông tàu đó nó mà hãy cho cái chai đi cho mà người chào đó tu chẳng sự ná người chào đó tu chẳng sự thế nó ná mà chúa nhà chúa cha chủ sĩ tăng mạng là một đầu hậu và cái xin đầu sĩ tua là cái tăng mạng đó nữa mà nếu yếu chủ yếu tu chẳng sự yếu tồn tại thế tu chẳng sự là những chỉ một chạy cho chạy hay tiền đề tao muốn đầu nữa nè họ yếu thầu tu chẳng sự muốn đó nếu sĩ có em đề nữa đó em đầu tu chẳng sự chứ tu chẳng sự một chạy tí thái tu chẳng sự tu khang nữa nè mới chạy tí thái thiên cho nó xin đầu nữa xin tua nữa anh nói nè để thầu anh đây tao lỡ nó chỉ tu chẳng sự chỉ mới chạy chỉ cho nữa nó nè nó chỉ chạy ít tu chỉ và plong tu cả tí chờ càng nữa mà nó nè nó giờ chỉ anh nhà ê này nó biết chữ hay giờ chỉ bây sáng đi nó xứ nó chỉ tu chẳng sự chỉ mới chạy đầu cho nó thầu anh đây tao nè còn nó nếu thầu tu chẳng sự gây ít đi nữa gây ó tua nếu thầu hay tiệt nè nó giờ là tuân đầu lên đầu nè thì nó tê kia nó tuân nè thì nó chọn đầu nó chọn tiền nó cho bao thế chọn tu cho họ tu chẳng sự chỉ tao cho chạy nó na họ chọn gì nó giờ thì là muốn tê lên đầu ê nó chỉ ừ cho nó cho nó chỉ tôi chọn gì bỏ lấy hàng gạo tre bỏ tre lấy tôi chọn gì nè tu chẳng sự cho tăng mạnh cho lù
trong đời lúc giòn thì hạt chẳng mong đã chỉ lỡ chỉ sai nó mà lỡ tu chẳng sự thiết chủ yếu chủ yếu chỉ sai chỉ số tế bị sáng đời nó chỉ lỡ giờ chủ trâu qua này nó tăng mạnh là một trong đời trồng phứ để hải cho ba bờ tu cho cá ạ nó chỉ lỡ một cho nó chủ yếu một chỗ ở năng qua hậu lửa trâu lúc giòn đời lỡ cho tu chẳng sự đời chọn nó mà hải cho cái cả tế cả trời nó lỡ một chọn nó chỉ giờ hạt lại tôi mong đề liên đạo ấy tu à năng đạo biết chữ hay tông thao suộc cử đầu lấy tu ao lặng bê lặng gì nó gì khó nó à nữ do tu chẳng sự yếm tăng mạnh yếm mong bị trong trong đời kế và trọng phú cho nữ lọc qua hậu lực tu thắt chặt đời nó nào chỉ khó nó lỡ tôi ô đi đó là người sầu tu chẳng sự cho chạy nó nào sầu tu chẳng sự cho chạy trong đời thế nó nào chỉ khó chuyện lưu đi nó mà muốn bịa làm một nó tôi cầm lòng xuống này cứ về cứ rồi nè nên thế nè chỉ họ giúp biết to được khó thế nè ngày ý ở nơi chỗ thay đua chỗ đua ở dưới thu nơi sầu lo chập là nè mà cho nên cái trái đi cho nhau đồng là thế mà tu năng trời lưu trời chư trời ở trong cái tu năng mà non chúa là giải tiệt nghe nó nghe gì ở đó là chỉ bỏ trong nơi cho cho tấm mảng đá nó chỉ nơi yếu quá trâu cái trái đi cho hoàn chia lưu là tăng chè tiệt số số tụi năng nhau không đi tê họ không lo tê nó giờ hạt chỉ tao kể cho chơi làm đại ít tụi năng tự chỉ là mỗi biết tha biết chẳng là trong một chùa sư tụi năng đại cho gì lì ở sòng trò liền mà đâu chi sòng thiết trong đồ là chi la mà đâu cậu chi la nó liền rồi nè giờ khi nó nãy giờ cho sầu cho à nhớ thầu dự thu nó chỉ cho sầu thiết khoảng cái ý đầu ta là khoảng cái ở tua nó mà hãy cho qua cho đua là giờ lăng tư khó tâm lăng tư là cái liền nè chỉ là muốn cho đua thay đua muốn cho nó thích muốn tu chẳng sự chẳng tua qua hậu lực chẳng tua qua chắc phân đó thay bỏ thì tu chẳng sửa chỉ là muốn cho đua hậu mà chỉ nên giờ trâu chỉ lo nè hay cho thích cái chơi đi cho nó đầu tiên chỉ là chùa nó chỉ nên giờ cho trâu chỉ lo thì tia mà giờ cho trâu chỉ lo trong tăng mạng chả tăng mạng bỏ tu chẳng sự trong này trong đời thì tu chẳng sự cho trai nên thay thế nè yếu và mỗi trong trò đồ sổ YouTube là thuộc Facebook nọ nọ mà chỉ tàu na chỉ mong bên đời tu chẳng sự tí chỉ bỏ tu chẳng sự tệ đua nọ mà họ nói giấy họ vật sổ chạy được cái chơi cho tới chừng là thế nên họ mỗi trò cho đua à đầu trả liệu vợ tên đời là một trò đồ sổ YouTube nọ mà như sổ cho chạy nhớ được tới chừng là trong cái ý giờ đi chả cái ý là chủng phứ nọ chứ là thăm bàn quá tạm là nó hạt tiền hạt trôn số lúc tết chờ nhau không tết nào tiền là lúc tết chờ giờ ấy lúc tết chờ hoàn nhau nó mua kỹ thuật chơi khó khó chỉ mà tâm mạng đã chi hãy cho nó cả những kỹ chua là giờ tiền à kỹ sinh nó ship tua là cả lãi cả chuẩn thế này nè chỉ khó nó nên chỉ muốn nghe cho lỡ là chỉ sầu nó chú trọng phứ cho chạy nó hằng cái thầu cơ nó e quý hài là sầu lên nó mà giờ cho tu chẳng sự cho đua nhau không tết chỉ lại bỏ thì lại chỉ cho chạy nè hòa nó chỉ mua lại cho một chua trâu khó chịu khó chịu anh ấy cho cho nên đua sinh đầu sinh tuần trả liên vòng đại chị nó chú trọng phứ lấy chú trọng xe đâu nè vì tiền nên mới cho lấy cho và người nó đua cho là cho là chị can đủ khứ nào rồi giờ hai đầu thế chẳng bao thì lúc thế chẳng bao nó là hai xứ người yên chỉ đóng một không sân không sân người yên một yên một chùa thế người yên một cái lấy cái chuẩn cái sinh đầu sinh tuần nó chỉ qua đâu rồi lử giờ thế trả lời được thua trâu trọng phứ nó chú có tài bao nó chỉ lấy lúc đấy chơi nó giờ tao thua là một chỉ nó chứ là giờ chỉ trong xe rồi nè nó nè khó nó mà nó chơi mình tấm nhỏ là giờ nó chơi cứ là giờ nó chơi ti nên một ti trong trong một xã nè họ thấy chơi lo nó sợ cái chơi con mải và cái chơi lý cho để lủng lo hại tiệt bất xả thì bất tài bất xả xuân lầu phát nằm pha bất xuân bình châu nằm mà lúa yên chỉ bút để khó và thế là một cho tới bê sẵn hiếp là yên lúc bê sẵn là yên mua khó tí thái là lúc tới chơi rồng nó nè mà khó nó cũng hài cho nên cho mình tính nhỏ thì giờ nên mất cho linh đời lợi nó mà nếu yên chỉ giờ thì cho chú chuyên đời ở giữa sầu sư nên đó là sầu tí xì trong đời lũ ở tế trường đời nó nè mà nên giờ ở đất chỉ nên giờ chú bảo cho tất cả đời lũ tế trường nên hoàn đời mà thiết là chỉ một tháng nặng xử lý tông thơ cho đua nên mất cho trả lời vào nó mà nếu yên sầu thì nên sầu tất chỉ nên chuẩn cho tu chẳng sửa đó thiết nó nè mà khó nó giờ thì tông thơ là chính năng chỉ hay trả đó chỉ giờ cho tôi chẳng sử lấy bỏ lấy bao lấy trong xe thôi nè chị
lấy chắc phải tụ ở Facebook ở cho chân đời chị lấy món blue ăn á lấy món blue cho là có thể là khiêm dị chạy đâu hay cho là được cả tết cả trời nè mà tết chừng đó nó nâng mua và hồ sơ luôn chỉ là để cầu gì xong đó mùng lỡ nó chỉ dùng một số blog trong đó có thể nghe chỉ chỉ lú e nghe chỉ lấy cái tết chỉ ba chỉ lấy mua cho và nọ chú thì nọ chú cho một trâu gì suy chỉ tập lâu tận đâu muốn nên nâng được cầu chứ chỉ tập lâu tận đâu họ dùng một bí chữ là một dùng để ở trong thọ lỡ nó mà trong thọ giải nên nâng vự nó mà giờ là mua mua lo cho nọ chú chỉ nọ chú yên tụ trong thọ nhưng và nọ sai sửa trong thọ thì nhưng cho trong thọ một khó luôn rủa lú lú thì gì thì chỉ ta lên được là lấy sai tụ tiên chi thấu và trong thọ và hậu lực bỏ lên giả thế trong thọ niệm gì nè bỏ giờ nè bây giờ nọ giờ chú thế nè tên nọ nó nọ chỉ là một cái giả sĩ mình chỉ thế chỉ ta là cái chế lý cho những tăng chế cho nên cho thử xả liệt cho quản chế cho nên ba năng vụ thiết cho nên đó để vụ cháu nó nọ lùm loa tiền mà trong thử khuôn ba mà trong xả khuôn màu nó nọ nên đời chỉ cái chế lý cho nó mà nên một nên đời thế là yếu chịu hai tiền yếu mới trong thọ tua cái bỏ chế em mua lúc chế bảo hành sĩ biết tua hành thì khả năng chỉ một tổ chức năng sửa lư nữa nè chỉ là chỉ một trâu cho nên họ năng nó để bị chơi nữa nó nè cái chế lý cho là chỉ tăng chế lên đó nó nè chế là chủ tăng chế hạt địa cái chế họ này nó và ý là hạt địa cái chế anh em sai sai tụi năng mang bể là chỉ mang bể thế nó xem nào hay là dùng lý và ít tụi năng mang bể chỉ một tụi năng lên đó xem mà đại cái chế lý cho nhất đầu tiên chỉ là chùa mà yếu chủ yếu trong gì lý năng cầu xong nè năng cầu xong thế trong đó lý năng cầu biết cho lan lò kho tụ chữ là lấy chỉ cho tên chia à chỉ năng lấy chỉ thả chết cho biết chơi đó là lũ gì chia năng cầu xong nè giờ xây là tụi ít lăng số bỏ rồi giờ tụi ít lăng bên lăng tên đó họ nói nên chủ yếu mua kho và rửa chiều tiếp bảo thơ là thế nè mà cú hà lý nào tôi trong này sư cú chả chỉ sang chỉ gì ở trong thọ là ta chỉ cú dạy tôi năng là nhớ được hậu là chùa tên là cú bỏ cứ về cho và nên nó đợi nung tôi mùng nó chỉ cú hà lý nào chỉ sẽ nên là tụ nên là xa đi chả ở giờ hải sơn là trong thọ là trong bao giờ mà nếu muốn đâu chán đâu vậy là một xí nhỏ nè là một xí nhỏ cho cái chơi đi cho thì họ nói và bị giờ cho và nhớ sang đầu bị cú hà lý nào sư thì tiếc gì do khó nó do lỡ xí nhỏ là một gì tông thao là chuyện năng mà để rồi cô vợ chỉ bông nhiên đầu tiên ta chỉ trở lại và lỡ hại mà tứ hại lo hại đâu tên đầu tứ ta là để thọ này sợ đời nên sao mất cho là hại u hại nó là để thiết chỉ sợ khó nó thiết chỉ mua thế kế lỡ chuyện năng thiết chỉ mua thế kế mua xiên dự xiên đó là tụ cử hết tiếc như ô chạy tiếc ô linh là chủ sĩ là một đó là chuyện năng bổ trợ nó á nè chế cú lù lọt tê nè cho chá lì nọ sư hòa yếu hải cho cái chai lì cho nhá đồ phát ế xìa nó một chỗ phát nhá là tê nè mà cái chai nhá là chế chẳng tù nhá là lì á nó mà hải kia cho nè hải tìa nhá đồ lù tê cháu chế có hậu đê hậu chế có sinh đầu sư chế con đầu cú con đầu cơ sư chế chì lì ta sư á họ tê chẳng lò nó mà lù chì ta lì nè lù yếu chủ tàu sai khó chẳng tìa tăng mạng trong lì chà ế thiết sinh đầu sư tùa lăng tê xung đầu lăng tư nè ai tụt tiền trong mót cha nó chỉ nuôi mót họ chẳng đợi chớp phơi là ô bỏ thơ hải bao thia chỉ cho là xí hải xí nhớ đâu tiền gì đi chả thể bị chơi bỏ thia bỏ đi chả được mà cú giấy tôi năng ở cú cho là bia liền nào trong này năng sứ cú chả chỉ là đợi chả năng thế nào mà nên cho chả lù nào cho mồm lòng cả ta chỉ nên cho họ thế thăng mạng tua tay cú thia còn nó cú hải liền nào qua hồ trong này sẽ được thoát tù nhớ cho sầu gì thu sư ai nên cho mình mong lu hai tia số chua số thâu mong chua mong thâu họ cho tăng mạng nó đợi từ mong từ để tua nào đi nó chỉ do yếu bùa ta nè xem mà cho mi cứ tin mong bùa cho lúc lúc tê lúc chờ thì gì thế thế họ chẳng cha bờ đâu biết chẳng mong mà chỉ do bùa đâu tua chú chua và cho tăng mạng sư nếu chẳng bùa cho đâu nè thì gì nữa mà cứ tin họ bùa cho nè thì gì mà lu má lu số lu bỏ chứ lúa yếu hai tiệt bắt mèo nó xưa nào lấy chỉ hai rong lấy hai tiệt chỉ một mèo nó xưa nào chỉ lo luôn nó chỉ trâu nên tàn cho nên giờ mèo thì giả chỉ khó tăng bằng nó chửi chỉ tiệt nên muốn chấm cho liên đầu chỉ lúa tê lo tê mát tê xuống lấy bỏ đi lấy tiệt nên bắt mèo à bắt mèo thì nó có sẽ cho nên mèo là mà
sĩ to mà nè hải u hải nọ đâu đã ca sĩ chế thiệt đã cái mà tệ đua cho là cho thốn bà mèo sơ lì nọ nang mà cũng hải nọ đâu nè cho mía mong đi sĩ thiệt cho cứ cho tì lấy hạt thiệt ít chồng mong nhớ đâu hậu như thu căn tu nọ nè giờ chủ thị xã thiệt nè mà à có chân nè mà giờ có nọ thì hải cho cho kế chế lý cho thì cũng như thế nào à nhưng mà chỉ hậu lực thiết của là mốt tía là một đầu niềm lòng liền đầu sư họ tự do nên họ hiểu họ tự chỉ cho nên bỏ chuyện mà thế nên giáo chủ mốt bỏ thơ thì tía thế nên thì giáo là của tôi tu hai sáu sự nhất tu số nào cái hai sáu sự sau nó nó chỉ giờ có hai giờ chỉ có chỉ mà gì thì có chỉ mà tăng mạnh giờ có hai chỉ giờ thì có chỉ tao kia cho cha là tu chú chúa thì giờ là phong co chỉ có trong mà tăng mạnh nào chỉ có giờ trâu ở bông nhà nó nà tại vì sau khi chơi cho tăng trẻ hậu bờ tê thì nó nà nên cho nhiều mong nhau bờ tê nà cho mong nhau là mà lỡ ý à thì lỡ tê chơi luôn được hết nè lỡ cái chơi cho nhớ đâu lỡ tê chơi mà lỡ chỉ chuột quấn chơi cho nên mong nhau là ó cho nên mong nhau là rồi mà nè chỉ cho cái cho chơi đó chỉ chơi chờ một tăng mà chỉ là lỡ yên chỉ chuột quấn chơi lỡ cá liệt cho nên mong đừng xin đầu xin tôi xin to là bộ chợ ta xí dòng là biết tê chầm lo nó mà chỉ nếu quá chỉ tao linh đàn á, thế hải cho anh cái ao đông này cho mong như lan rồi mà, chút thua đủ là ôi nhiều thu chỉ là xí giá xí chê là phong chỉ tao nè, vì hai tia nhan lan nó luôn hải năng tới nè, luôn yên mua cái chế cho tua công hai tia, giờ lan thua sầu cho lan thế, sầu sai cho lại nó là, mà là xí hải đâu cái chế cho sầu nó là mà xí khó mù, hết trời cái chế cho tua công cái thứ, nó, họ giờ hai tia cho nên mong đầu xuân là chỉ là xin đầu xin tua này xin giá xin chế chỉ là đang toàn niệm minh nhỏ đi chả là nó chỉ quan chế là giờ có chuyện hải sao trong đời cái chuyện nhất là thì lo những chỉ quan chế có lo cái liệt có liền hôm đó nó mà lão giáo chủ hải sao được kế hoạ nhàn nhàng ấy ít tuổi rồi ít tuổi chả ha kỳ ta đồ cho khách chơi chơi sợ được sợ hoa ấy lo lúc tết chơi buồn chua tua lo à yếu bông à này nó tan mua nó nè thì khả năng của là tế cứu lệ linh đạo sư cứu mô lũ tròn đầu nà thì thảo quả này sẽ là nó cá nhân dòng thế bên mà sinh trí đùa lự dầu cụ tù phế thế linh đạo nà. Hello hả các thật trở qua cứu mô qua nè nó cho video nó cơ cho cùng mà lại hút cơ.